Füsun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Sesimden de anlaşılacağı üzere ben dahil çevremdeki çok kimse grip ve nezleden kırılıyor. En kötüsü de özellikle geceleri uyutmayan kuru öksürük ve sırtımın ve göğsümün ağrısı. Eğer siz de benim gibi kuru öksürükten rahatsızsanız şimdi size harika bir tarif vermek istiyorum. Sadece 2 malzeme kullanarak kolayca hazırlayabileceğiniz bu karışım sayesinde boğazınızı kısa sürede rahatlatabilir, öksürükten kurtulabilir, ayrıca bağışıklık sisteminizi de güçlendirebilirsiniz. Bunun için bize gerekli olan malzemeler ise sadece bal ve Türk kahvesi. 1 tatlı kaşığı tepeleme olacak şekilde toz haldeki Türk kahvesinin içerisine 1,5 ya da 2 yemek kaşığı kadar bal karıştırıp macun kıvamına getiriyoruz. İşte sadece bu kadar kolay. Sabah ve akşam olmak üzere günde 2 kere 1 yemek kaşığı tüketebilirsiniz. Tek dikkat edilmesi gereken şey ise karışımı yuttuktan sonra 5 dakika kadar üzerine su içmemek gerekiyor. Ardından ılık bir bardak su içebilirsiniz. Öksürüğünüz tamamen bitene dek bu karışımı uygulayabilirsiniz. Bu şekilde tüketmekte zorlanıyorsanız Türk kahvesini süt ile hazırlayıp içerisine bal katarak da içebilirsiniz. Günde 1 fincan içmeniz yeterli olacaktır. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.